Байга долга агаллар налог төлөнөр болжогакса немаңнайгы күннен түмүктенер. Налог улус патагетине ресурктары түңетине түмүктәте мене хас бытсылырга холатокко жега уокка сир участагар агаллар налог кәмеөрдө әбите көстөр. Мани специалисттер налог инвентаризационный санатын агы нематын олар ибытынан бахараллар. Физическая рейдер төлөр налогтара үрдәбит причинетнен болар инвентаризационная стоимость деңе коэффициент дефлятор гені туттабыт. Ол әбетер инвентаризационный хынаға қолыбран тұқа 600 тігінші боллағына бір хылай сүз түрден әтті коэффициент дефлятор түгілі ол таққы бұд стоимағығыр ставка налога түгілі бұд ол оны төлөр сығына бұд таққар налог бұд. Онтан ол әнен әғі ғыларға бе қолыбыра инвентаризационный стоимасқа разу ставка налога туттамыд әрі ағар дебіт налогу.